Jæja, kæri áhorfendur, hjertanlega velkomin í Hákon. Facebook undir 4. Jæja, það sem maður nú komin í nýtt og heilt dress og alveg tilbúin að svona kýla á þetta allt saman, þá eitthvað sem vantar. Jú, og það að við þurfum allavega að fara í klippingu. Ég komin fyrir utan hárgreiðslustofuna Rokk og Rúllur og þar á ég pantaðan tíma bara núna á slaginu klukkan 2. Og svona kíkja aðeins inn. Góðan daginn! Sæll, Hákon? Hvað það? Ásgeir? Nei, Hákon. Já, ég veit Hákon, ég Ásgeir. Já. Já, þetta Ásgeir og þú ætlar að klippa með það ekki? Jú, við ætlum eitthvað að redda stránum. Hellingur þetta geta við þetta? Já, það var eitthvað að laga þetta, sko. Taka aðeina. Taka mér... Jakkan? Jú. Það er spútningu það? Hæ? Það er spútning? Nei, hann Haffi Haff. Já. Hann kom með mér í þetta. Hann var að dressa þau? Já. Ekki að taka fyrir þig? Já, takk. Já, við fórum svona saman í hérna... Hvað heitir hann aftur? Kólaporti. Já. Keypti bara allt klæðin að, sko. Já, ok. Ég er búinn að sjá Haff bara einhver 6-7 ár. Já, þú ert nú búinn að sjá okkur af fleiri, eða ekki? Jú. Matt Damon, eða ekki? Matt Dillon. Matt Dillon, já. Já, Matt Dillon, já, ég klippti hann. Þú klipptir hann? Já. Fyrir hérna Riff hérna. Reykjavík hérna International Film Festival. Já. Já, og svo hérna... Svo er ég búinn að greiða hérna Marisa Tomei líka og Gerald Butler búinn að klippa hann tvisvar og Jeremy Renner líka. Svo leika móti Colin Farrell í SWAT. Já. Julie Stiles líka. Hættu þessu. Og nú Hákon. Nú er Hákon, sko. Haldið að sé. Já. Þannig að hérna, engin ástæð til að vera að snóða sig alveg, sko, taka sveitin á þetta, sko. Nei. En þú vilt náttúrulega fitt inn í svona, í eitt krát, eða ekki? Jú, ég vil bara svona, þú veist, núna ég svona að stíga fyrstu skrefin á framabrautinni. Já. Og það þarf maður kannski að vera svona ágætlega til hafður. Já, svona look the part, eins og maður segir. Ég er nú búinn að tala við fullt af fræga fólki sem segir að maður þurfa aðeins að hugsa útlitið. Já. Meira segja þó maður sé útvarp. Já, algjörlega, sko. Já. Þú feilur ekki baka mikrofónu, sko. Nei. Nei. En ég verð að spá í þetta skegg. Já. Má ekki taka það, þetta er svo svolítið rónalegt, sko. Já, lístur ekkert á þetta? Já, þú veist, getur vel verið að einhverjum finnist það flott, sko, en ég hugsa að geti verið bara að taka þetta af, viltu ekki fá svolítið svona, ekki fá smá rafstuð? Jó, ég treystir algjörlega, þú ert búinn að taka svo marga fræði í gegna. Já. Ég hef bara að setja algjörlega í þínar hendur. Það er ok. Ekki að vera að koma inn eitthvað smá mynd á þetta? Já, svona, þú veist, við erum svona kannski hálfnaði, sko. Já. Já. Vistu ekki vel á þetta svona, þessi komið þér? Jú, þetta er svaka flott alveg. Þetta verður munur. En verður þú ekkert vandræðaleg ef þú ert svona að klippa marga svona fræga, þú veist, eins og mig? Nei. Já, kannski votta fyrir smá stressi, sko. Já. Ég var oft svona svolítið feiminn fyrst ég hitti fræga, sko, en svo einhvern veginn er bara elst af mér þegar ég hef orðið svona frægari, sko. Já, var það ekki? Já. Jú. Það er alltaf þægilegt, sko, þú ert komin svona á saman pall, sko. Það er alltaf, þú veist, getur að fara að ræða svona sömu hluti á þeirra og svona, þú veist. Ég tók eftir því, sko, þú varst að leita að einhverjum svona orðum með það ekki. Svona, þú veist, þess að fitt inn í á svona. Jú, maður þarf að svona. Ég er höfundur á einu nýju því, sko. Nú? Já. Maður þarf að vera með svona frasa. Já, svona frasi, sko, eða svona, þú veist. Já, hvað? Það þarf að vera leðraður. Já, er ég leðraður? Já, sko, þetta ég búinn að ganga frá þér, sko. Já. Þá verður þú leðraður. Ekki vera veðraður, því það er miklu betra að vera leðraður. Ekki? Jú, algjörlega, það er málið. En hefur ekki eitthvað skeggja þér, eða? Þetta er nú... Maður er búinn að eiga þetta svolítið lengi, sko. Já. Er þetta að fá þetta í boka eða eitthvað svoleiðis?
Gjör svona. Gjör svona. Eða? Já, svona. Já. Ef ekki bara láta þetta duga? Það er ekki að klára. Það er bara að raka öðrum megin, sko, við erum að taka þennan heldur líka. Jæja. Jæja. Það ekki? Jó. Mér finnst nú móttan mín svolítið sjálfmyrandi. Já. Veistu það? Veit það ekki alveg, sko. Svolítið svona pornolegu svona, sko. Það getur verið frárindandi fyrir þess að ég meina öllum í þessum celebpartíum og svona. Já. Það er svo mikið að gælum og svona, mótelum og svona. Já. Það er svona, þú veist, allavega mín reynsla, það er ekkert rosalega mikið að fíla móttu, sko. Jæja. Jæja, nú er þessi lokið. Ég þakka þér kærlega fyrir nú kannski gera upp. Nú bara gera upp, sko. Nú er það sem að kalla það baneitraður, sko. Já, nú má segja að ég sé alveg tilbúin fyrir rauða teppið. Það ekki? Það er dreigilinn. Dreigilinn. Já. Nú getur maður bara að fara að rölta hann. Alveg orðin vel stíliseraður, komin í nýtt dress og búinn að kíkja í rokk og rullur og fá sér leður í hárið. Þú voru að passa líka upp á lyktina, sko. Það er mjög gott að vera með, þú veist, þessu ylvatn og svona. Nú hélt ég að ylvatn væri fyrir konur. Nei, alls ekki, sko. Þú getur fengið ylvatn fyrir herra líka, sko. Þannig að það er mjög sniðugt, sko. Já, ekki veit maður lengt illa ef maður hittir annað frægt fólk. Nei, það er nefnilega mjög gott, sko. Það er svona gott svona vibe fyrir svona fyrsta. Jæja. Herri, það er 11 og 9, kallið minn. Það er 11 og 9. Þetta er svolítið held á þessu. Ég reynda bara með 10.000. Já, ok. En þessi dollar, má ekki taka hann líka bara? Já, 10.000. Ertu með fleiri dollara kannski? Nei, þetta er allt sem ég er með. Þetta verður bara dug í billi. Já, ég kannski verður þá bara að gera hitt upp fyrir næst þegar ég kem. Já. Þú verður bara að koma aftur eftir 5 vikur, ég treysti bara það, þá kemur þú bara með það rétt upp það. Já, þetta, ég þakka þér allavega fyrir. Bara verður góða maður, það gangi rosalega vel og ég sé kannski bara einhverju partí. Já, maður það nú enga húi núna. Nei, nú hendur þú húinu, sko. Nei, maður hendir þetta, nei, maður notar hann ekki. Það bara hendir, bara brenna það. Jæja, herru, ég þakka þér kærlega fyrir. Það er gangið vel ákominn. Takk fyrir, ég stóla það að þú kíkir á mig á Facebook og út um allt. Já. Þú varst búinn að reyna að adda mér það ekki, ég var alltaf sagt nei, ekki, ignoraði alltaf, ég segi já núna. Já, það er ekki betra. Já. Herru, þakka þér fyrir, vinnur. Ok, takk. Jæja, bless. Jæja. Já, Hákon er búinn í klippa sig, eða reyndar Ásgeir, en hann er búinn í klippingu hann Hákon. Og nú er þessum þætti lokið og mér langar að segja ykkur það að það er betra að klippa sig reglulega til að hafa hárið snyrtilegt. Ég þakka fyrir mig.